Папа, мама, танысып қойыңыздар, болашақ келіндеріңіз Ақназ. Мен не дейм енді? Папа, асықпаңыз, Әсел. Айдана, шыға берші. Мынаны ес тұрсыз ба? Не құдашалар деп келгенсің? Мама, құдашалар емес. Үшеуін үйленем. Ата-бабаларымыз көп әйел алған. Үшеуіне? Ой, жарайсың балам. Әй, мен кезімде ақша болмай қалды ғой. Әйтпесе анам 5-6 әлі күтіп жүр мен. Қашан үйленеміз, қашан үйленеміз деп. Ей, алжығат. Не айтып отырсың? Кетер. Әй, ата-бабасының ізін қуған. Кел отыр, сөйлесейік. Мама неге үндемей отырсыз? Мына үш қыздың қалың малын есептеп отырмын. Әй қыздар, ертең сендер келін болғаннан кейін мына тайлақты бір-біріне қызғанбайсыңдар ма? Жоқ, жоқ, Енешка. Бір-бірімізге подружкамыз ғой. Бәріміз бірге жүреміз. Не, бәрін бірге жүреміз дейді. Менің балам сендерге газел ма? Теліп мініп алатын? Соны айтамын. Тамақ істеп білесіңдер ма? Я, мен тамақ істей аламын. Ал мен кір жуамын. Ал мен үйді тазалаймын. Ал мен бата беремін. Тұра-тұра әлі ерте. Қай жақтың қыздарсыңдар? Мен батыстыкімін. Мен шығыстыкі. Ал мен ешқай жердікі емеспін. Қожа болдың ғой. Ал мен осы үйдікімін. Отыр, шапша өзімді. Істеп отырсың, ұжам-жам етіп. Әй қыздар, маған мынаны айтыңдаршы, тойды қалай істейміз? Қалай істейік. Үшеуін бірдей тұрғызып қойып, аппақ занавескіні жауып жібереміз дағы. Беташар жасаймыз. Табақтың орнына қазан қоя саламыз. Ой, Енешка, әрбіреуімізге беташар жасайық та, сонда табақтағы да үш есе көп болады. Мүмкін со беташармен гастрольге шығып кетерсің. Тауып айттым деп отырсың ба? Менің басымды қатырмаңдар. Қысқасы былай болады. Арзан дүниелерің керек жоқ маған бір тиын. Менің келінге дайындаған тестіне өтесіңдер. Сосын барып көрем, боласың ба, болмайсың ба? Дайынсыңдар ба? Сонымен бірінші сұрақ. Саған. Тайлақтың ең жақсы көретін тамағы не? Қарама. Манты? Жоқ. Тамақтың барлық түрі. Бар. Екінші сұрақ. Ойланып жауап бер. Мен шақырған кезде келін неше секундта жетіп келу керек? Залдың көмегін сұрауға бола ма? Жоқ. Өткен бұл тестті құрастырған өзім авторы. Сонымен? Мен білмеймін. Есіңде болсын. Күннің сәулесі аспана 8 секундта жетеді. Ал келін енесінің қасына 5 секундта келу керек. Бар кет, боссын. Әй, тоқта, қайда бар жатсың? Мен өз құрбыларын тастамаймын. Тайлақ бақытты бол. Точно бац. Әй, енді, ану күннің сәулесінде нең бар? Ең болмаса бір оны алып қалуға болатын еді ғой. Кетшәрі бар, қайдағын айтпай. Әй, жүгірмек, сен мына үш қыз азда келесі жолана дауыс интернешіл дей ма, бәле соның төрт қызына келіп жүр ма? Сен алдымен мына әкеңе жетіп ал, содан кейін бар төртеуін аласың ата-бабаның жолын қуып.